Гьуьрметлу тамашачияр, квезни чизва, райондин центральный больницадин медработникри еке кӀвалах тухузвайди я и коронавирусдин азар чукӀун тавун патахъай, начагъбуруз сагъар хъувун патахъай. Ина къе медработникар атанва Агъа СтӀалрин хуьруьз. Чна инал хабар кьазва хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Низами Абдурахманович квевай. И хуьре гьикӀ кьиле физва санлай и рапар ягъунин кӀвалах, гьикӀ тешкилнава? Чухсагъул. Конечно, къецин юкъуз чаз райондин администрациядин винедаллаз, постановлениеди чаз къецин югъ эцигнавай тир дополнительно, вучиз лагьайтӀа исятда язавай рапар инсанри тӀимил хьанва последний кьве неделядин къене. Гьаниз килигна чи общий хуьруьн къене авай планар писзавач, халкьари янава. Основной структурный подразделенийри, администрациядин, садикрин, школайри, вирибуру стопроцентно рапар янава. Са чуть-чуть слабовал ава и хуьруьн чпин кӀвалера авай, пенсияра авай инсанрин патахъай. ГьакӀ хьайила къецин юкъуз чна чаз организовать авуна юкъуз, инал гьич тахьайтӀа са 40 касдихъ агакьна инсанар атанва рапар ягъиз, заз чидайвал и кӀвалах чна давамар хъийида. Чна инсанар гъавурда твазва, что идакай менфят авайди, алукьнавай азар лап зурба азар я. Вучиз лагьайтӀа кьиникьарни ава хуьруьн къене, ихьтин гьа и азардик хьайи чӀуру кӀвалахарни ава. ГьакӀ хьайила за мад сеферда халкьдивай тӀалаб хъийизва, маса инсанрин гафариз яб тагана, атана вирида и язавай прививка, вакцинация авун. Участковый медсестра я Ханагъа Ибрагимовна Абдулазизова. И рапар ягъунин кӀвалах и Агъа СтӀалдал гьикӀ тешкилнава? ГьикӀ кьиле физва? Авазвайди я, пис туш, къвезва инсанар, язва, организованность авайди я. Ахпа махти. Къе куьне шумуд касдиз я планламишнава? Къе чна, Аллагьди гайитӀа, 25 касдиз язва. И Агъа СтӀалдал начагъбурун кьадар стӀалжемдик, коронавирусдик гзаф яни, тӀимил яни, гьикӀ я? Валлагь, авазни ава чи кьве хуьр къаза, ам ийизва кӀвалахзава кьве хуьрел, Къазмаярни ава чи хуьрни. Ахпа исятда чаз 22 больной ава. И вацра ковидный больнойяр, пневмонияяр ава. Больнойяр авазва исятда. Ва чпи рапар ягъунин кӀвалах гьикӀ абур гзаф яни, тӀимил яни язавайбур, я хъийидаз фикирдик квайбур гьикьван ава? Язавайбурни ава, ягъиз такӀанбурни ава, ахпа ягъайбур гзаф я, яд авурбурулай. И 60 йисалай винихъ яшар хьанвайбуру я 60 йисарилай винихъ хьайибуру чӀехи паюн янава. КӀвалериз физ янавайди я зани, Мирзабекова. И чеб и кӀвалахдалай, и халкьдихъ алакъа авай инсанар сифте яна кӀанзавайди, абуру янавани, яд авурбур амани, гьикӀ я? Халкьдихъ галаз алакъа авай инсанри вирида янавайди я. Вучиз лагьайтӀа кӀвалахал экъечӀзавайбуруз вирида заставить ийизвайди я ягъиз, чна физ агитация тухузва, яна кӀанда лагьана. Вири организованность авазва. Эхиримжи вахтара лугьузва хьи, это Россияда, школайрани муаллимар начагъ жезва, аялар начагъ жезва. ГьакӀ хьана куьне вуч кӀвалах тухузва школайра, аялрин бахчайра начагъ тахьун патахъай, азар чукӀун тавун патахъай? Физвайди я, школадизни физва, садикдиз физва, ихьтин скопление инсанар алай чкайрал физ лугьузва, ма гьабурухъ галаз тухузва гьахьтин беседаяр тухузва инфекциядин патахъай, коронавирусный. Чухсагъул, чан сагърай. Сагърай.